Alah makan. Makan ka makan ka makan karajo. PR alah buek? Alah. PR? Alah. Ko makan ka bara kali ko? Nan kalimo kali. Tapi akar bagagai tu, acok bana makan api nasi di rumah dang. Bagai maha kini ko. Nah, itu, lah siap masuak ka darah ko beko. Iyo. Ang pai manjojo lapek ka jalan-jalan tu ah. Jadi, Pak. Pai manjojo-jojo lapek ka kadai urang, bia bisa bali bareh, bisa balanjo ka paruik anak kimpuih ko ah. Jadi, Pak. Ko makan ka makan, makan ka makan, makan ka makan, bang kola makan, bang kola makan, pigi kola makan, makan ka makan, makan taruih je. Tu sabuik, makan tu jan banyak-banyak. Minum aia ko banyak-banyak, minum aia sacerek. Iyo. Alah sendawa. Kanyang wak tu. Jadi, hemat, hemat pangka kaya. Iyo, Pak. Ambre tu. Iko makan ka makan, makan ka makan, ni taruih karajo, eh. Baiklah, ka ma, ah. Siap makan juo lapek tu deh. Jadi, Pak. Lapek nan bainti tu. Wow, inti. Caro manjua tu bukan hal. Ah, banyak balagu-lagu samo manjua tu. Ah, jua ciek 1.000, duo 3.000 jua. Jadi, Pak. Ah, model tu. Beko tanyo urang, "Baa kok duo 3.000, ciek 1.000?" Wah, payah nyanyi, ya, sorok mahal lo, mau sorok emas, perak, perunggu lo mau, ya. Siap makan juo lapek deh. Iya, Pak. Pai lo. Lah siap makan kan? Alah, Pak. Ah, ko lapek ang jojoan ka labuah-labuah, ka kadai urang lah. Ang jojoan, lapek, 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 lapek. Ah, apo lagu patang ko, Seh? Lapek angek, lapek angek, nak bali, nak barengek. Ah, lapek angek, lapek angek, ah, nak bali, nak barengek, ah. Salek lagu urang mantap jiwa tu, Seh. Lah siap lagu ko, ang jua duo 3.000, ciek 1.000. Ah. Jadi, Pak. Ah, ko lapek tas ko, jojoan. Jadi, Pak. Bara makan ko malam tu? Duo 1.000 lah, Pak. Duo 1.000, ciek 1.000, duo 3.000. Ah, duo 3.000. Duo 1.000 lo. Baru ko manjua, eh. Bareh, tapi 2.000 lo. Daunnyo dek ado 1.000, daunnyo jua 2.000 tu, ah. Iyo, Pak. Kecil apo tadi tu duo 1.000 tu, Pak? Iko 2.000. Indak, Pak. Ampun, Pak. Jangan, jangan. Beko pitih, eh, abih lapek tu, beko tu lah lanjur pitih, eh. Indak, Pak. Wak bali apo, Pak? Kokok manga. Eh, indak, Pak. Kokok, kokok, kanapa kokok? Kokok, ah. Bara banyak ado kokok? Wow, banyak. Banyak, Pak. Aja main bali kokok je nah. Indak. Sini bali kokok dah. Ayo, ado, Pak, wak punyo kokok, Pak. Indak. Ayo. Lah. Lah. Tolong jual lapek tu. Ado, Pak. Lapek angek, lapek angek. Indak dibali anak marengek. Asik. Tadi, Pak. Jua lapek bali. Lapek angek, lapek angek, nak dibali nak marengek. Lapek angek, lapek angek, nak dibali nak marengek. Aduh, panek saya. Aduh. Lapek a tu, Diak? Iko namo lapek Nagosari, Kak. Apo isi dalamnyo tu? Iko isi dalamnyo iko pisang. Sabalum mambali, Kak, iko ado lagu iko. Apo lagu itu? Ah, judulnyo Tak Tontong Galamai Jaguang. Awak laguan deh. Tak tontong galamai jaguang, tagunda-gunda kacambuang basi. Iyo, iyo, kecek kanopi, pado sikolah elok banyanyi. Ayo, ayo, balun mangga, pado bamanuang elok bajagai, lamo duduak lagi dek gadai, barasaian urang bajaga. Ah, itu lagu itu. Mantap, Kak. Asik. Ah, iko, Kak, ah, disuruah Kak mambali kan. Ah, kalau duo 3.000, eh, kalau ciek 1.000, eh. Bako duo 3.000 tu? Iyo, maunyo upah lagu ah, mau tagih lah balaguan, no. Tu pakai upah lo lagu tu? Iyolah, lah tacakiak ambo suah, nak ui gai, bali aia gai beko mah. Duo lah, 2.000. Ah, duo di, nah, ambiak lah. Iya, iya, Bang, mangaleh ko. Apo isi dalamnyo tadi, Kak? Iko isi dalamnyo, ah, pisang. Apo masuakan pisang di dalam? Pisang tu namo inti. Ah, tu ah. Iyo, iko putiah, eh. Ah, dibalah duo beko nampak pisang, eh. Ah, macam ko. Awas si pisang, pisang dah kaluar aja. Baco lo makan, eh, ko. So makan digigit, anyam, anyam, anyam. Kiri kanan masuak pisang dalam, eh. Iyo. Bol senek lu, ah. Iyo, cubolah, Kak. Nambah ado. Masih dingin, eh, angin ni baru. Lamak bana, Sek. Ah, manih. Itu nak ado nampak pisang dah. Baco lah itu. Iyo, caliak lah dalam aia dulu. Ah, baso, Kak. Oh, iyo. Sero nak. Mantap. Mantap. Itu anduang ambo mambuek tu dari zaman Bulando, ah, sampai ka zaman Jepang. Cukuik lapek eh ka makan dak? Ah, beko daun elo ka makan. Ah, iko pantun ka pulang lai ko, Kak. Ado lah pantun ka pulang, ai? Ado. Limo puruik ateh meja. Kalau akak nak manuruik, aki mangaja.